Yawng a matu ngwipyaw kabu gara hte chyeju wunli hpring ai nhtoi shi rai nga myit ga, ngu na anhte Indiana Jinghpaw Mung Hkalup Hpung kaw na me e shakram dat ga ai. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe e nachying wa shakawn kungdawn nngai re. Karai Kasang lakawn lanawn ai chyeju hta e, anhte Indiana Jinghpaw Mung Hkalup Hpung, nawku hpung gaw de ai shi ning, anhte ladu hkrum magang saga ai. Karai Kasang jaw ya ai chyeju hta e, nawku htingnu htingsang hpe mung anhte hkam la lu saga ai re. Dai re ai majaw, du wa na June 11, 2013, 2021, bat hpang 5 ya 6 ya laban ni hta e, anhte Indiana Jinghpaw Mung Hkalup Hpung, buga hpung gaw de ai shi ning hpring chyeju shakawn hpawng lamang hte rau, nawku htingnu htingsang hpe e Karai Kasang a lata de akyu hpyi ap nawng ai, dingshawn poi lamang ni hpe mung anhte galaw na matu hkyen lajang da ga ai. Lamang hkyen mi gaw, June 11, bat hpang 5 shani hta, mara raw akyu hpyi hpawng hte e chyeju wunli la ai akyu hpyi hpawng lamang galaw na ga ai. June 12, bat hpang 6 ya shani hta gaw, anhte hkam la lu sai, nawku htingnu htingsang hpe e Karai Kasang a lata de akyu hpyi ap nawng ai, nawku htingnu dingshawn poi lamang hpe galaw na ga ai re. June 13, bat hpang laban shani hta gaw, anhte Indiana Jinghpaw Mung Hkalup Hpung, buga hpung gaw de ai shi ning hpring chyeju shakawn hpawng lamang kaba hpe galaw sa wa na ga ai. Dai re ai majaw, mi ai tsan ai, buga hpung shara shagu na, tsawra ai nu wa hpung masha ji ban yawng hkra, anhte Indiana Jinghpaw Mung Hkalup Hpung masha ni hte rau, sa du kabu chyeju shakawn lam na matu, hkungga let saw shaga dat ga ai law.